Colloe Lappara. Perumahan Moncolloe Lappara. Jalanan begitu rusak, begitu parah. Akses jalan. Ini menuju Jalan Poros BTP.